Aruba celebracion di Dia di Corsou a ranca sali completamente y a caba for di dia prome ariba Brionplein. Na e momentonan aki nos ta riba brug, e brug cruzando pa yega na Forte. Caminda tambe ta bay tin un celebracion relaciona cu Dia di Emancipacion. Kinan ta caminda cu nos ta y por mira gobernantenan tambe. Nos a papia un rato cu Meneer Pisas. Meneer Pisas, bo ta celebrando ya caba for di dia prome. Papia cu nos. Sí, awe ta dia di emancipashon. Comenzá caminda cu nos antepasadonan en nos Tula a bringa hopi duro pa nos por y Tula y tur e sobrainan a bringa pa nos por emancipá. Esei nos ta celebrá awe pa despues nos culminé e dia grandi cu dia di bandera. Awo, con boso kier pa pueblo celebrá mañan? Bon, nos a cuminsá e Clemente Trepán, caminda ya ta bira un tradicion cu nan tur ta bini na Brionplein. Lo einanan nos ta sòru di tin tantu e diskursonan di nos, e partinan kultural, tur e mensahenan nos a homenageá e baluartenan di hopi tempu. Nos a bin hasi esaki, anto despues di djei nos a bai banda abou, despues ta bai diferente aktividatnan ku tin den barionan pa asina ei nos yega sera e dia en grandi. E dia ta un dia grandi, komensá nos bandera ta representá nos speransa, e fe ku nos tin den progreso. I prinsipalmente e union. Den e union ei, mañana Dios kier bo ta bai tuma nota di dje. Mi ta kuminsá gradisí bosan di a bin Kòrsou i ta bai kubri esaki i asina tambe pueblo di Aruba tambe ta hasié. Ta ta mira. To awe mi ta hopi kontento pasobra praktikamente tur e otro islanan a bini. Kuminsá nos semper ta bishitá tur isla. To awe nan a bin Kòrsou anto esei tambe ta hasi e union ku tin den e paisnan. Ounke nos a sples mi otro, hopi grandi pa mustra ku nos tur ta wak progreso pa nos paisnan. Nos ta ruman y bosnan a inverti señor Pek Pisas den e barionan pa tin fiesta. Si, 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 semper nos haci esaki, nan ta bin diferente peticion, mi mes a yuda cu diferente, anto hunto cu ne e fiesta ta sigui te anochi laat, anto mi mes a abri un plein tambe ta keda cu actividad te anochi laat, mañana ta fiesta grandi tin. Danki. De un placer. Nos bon ta señor Pek Pisas, Minister President di Pais Corsou, den pleno preparacion y celebracion. Awe nos ta prome di juli, mañan dia dos, pero e fiesta a cuminsa caba aki. Mi ta hunto cu Benely, 24 ora dot com tur caminda, Carlos Pita Andrade, tur caminda hunto cu 24 ora.